Чтение, дорогі глядачі, молитва за болящих людей. Господи, помогай, благослови. Скорый в заступлении един еси, Христе, скорый и свыше покажи посещение страждущему рабу Твоему, и избави от недуг и горьких болезней, и воздвигни его, еже пети Тя и славити непрестанно молитвами Богородицы единея Человеколюбче. На одре болезни лежащия и смертною раною уязвленного, якоже иногда воздвигла еси Спасе Петрову тещу и расслаблена на одре носимого сице и ныне. Милосердием страждущего посети и исцели, Ты бо един еси недуги и болезни рода нашего понеси, и вся моги, яко многомилостив. Владыко Вседержителе, Святый Царю, наказуяй и не умерщвляяй, утверждаяй и ниспадающия, возводяй и низверженная, телесная человеку скорби исправляяй, молимся Тебе, Боже наш, раба Твоего. Озвучим имена за болящих. Болящего Володимира, болящего Ольгу, болящего Вадима і всіх людей, хто боліє духовно або телесно. Немощствующа посети милостию Твоею, прости им всякое согрешение, вольное и невольное. Ей, Господи, врачебную Твою силу с небеси ниспосли, прикоснися телеси, угаси огневицу, укроти страсти всякой немощь таяющуюся, буди врач раба Твоего. І так само озвучимо імена за болящих. Болящого Володимира, болящого Ольгу, болящого Вадима, а також всіх болящих, Боже, хто боліє духовно або телесно. Воздвигни его от одра болезненного и от ложа озлобленния цело и сосовершенно. Даруй его Церкви Твоей благоугождающей и творящей волю Твою. Твое бо есть еже миловати и спасати ны, Боже наш, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Амінь. Боже, даруй всім людям, хто боліє духовно або телесно, одужання і многая і благая літа. Слава Тебе, Боже, слава Тебе.